Дойду сурахтаах киһи ааттаах. Ытык Бүлүүм сиригэр дьүкээбиллии суһумнаан, чолбон сулустуу чаҕылыйа умайан, айар төлөн илбистээҕэ саха поэзиятын, литературатын, искусствотын үйэлэргэ өлбөөдүйбэт өксөкүтэ Иван Гоголев-Кындыл күн сирин көрөн олорон айан тутан ааспыта. Ахтар саныыр Бүлүүҥ дьоно эргэтэ, эн алгыстаах ааккын ааттыыр битэккэ, эн кэрэ сүдү бэйэҕин кэрэхсээн, кэриэстээн, үс бүк сэмээр сүгүрүйдэҕэ болохтун. Кини Туймаада хочотугар улуу кутааны оттубута, поэзия сыламыгар кэлиҥ, сынньаныҥ диэбитэ. Ол онно баара үрдүк өрөгөй, саха киһитин улуу үөрүүтэ, уостубакка төрөнүрэр уран тыл күүрүүтэ. Кини улуу Кындыл.